Minister di Labor Paul Croes na nomber di Gabinete Eman a firma un MOU pa haya conseho riba e ley di Arbo. Trahadornan tin derecho riba un ambiente sigur y sano na pia di trabou. E pensamento aki ta ancra den asina yama arbeidsomstandigheden, esta e ley Arbo. E responsabilidad pa un area di trabou sigur ta sinta primeramente cerca e doño di trabou. E mester percura pa cumplimento di e regulacion legal pa cu e derechonan particular aki di trahador. Asina Hulanda ta aplik'é i Minister di Labor tin atenshon pa esaki. Konsekuentemente, huntu ku Arbo Unie di Hulanda i Metwerk di Aruba a firma un akuerdo durante konferensia di Europe Meets the Americas. E protokòl aki, ku ta sali di EMA siman pasá, tin mas nifikashon ku e kompromiso pa traha huntu riba un sentro nobo di konosementu den e materia. Hulanda ta kere ku e trahador mester por funshoná efisiente te ora e yega na su edat di penshun i por sinti e Di e pensamentu aki tambe Aruba tin. Wel, firma e protocol durante EMA ta señala e potencial cu Aruba tin. Minister di Labor ta splica con nos mester interpreta esaki. Conferencia di Europe Meets America ta concentra den mustra e potencial cu Aruba tin pa tipo di institutonan asina por establece y exporta nan conocimento, nan knowledge riba e tereno aki specifico. E kenniscentrum aki cu a wordo haya su inicio awe durante e conferencia, di inmediatamente nos a probecha e momento pa asina nos por yega na un acuerdo di trabou via di un Memorandum of Understanding na unda cu nos lo desea e apoyo di inmediato di e organisacion aki, di e kenniscentrum aki riba algun tereno specifico. Maneho relaciona cu e ley Arbo ta loke ta doño di trabou ta aplica den su empresa riba e tereno di circunstancianan laboral. Un maneho Arbo eficiente ta reduci e risico pa accidente na pia di trabou. Aruba ta observa iniciativanan serio pa logra un tipo di ley Arbo cu bista riba seguridad y salud na pia di trabou. Minister enkargá ku sektor di labor, Paul Croes ta kere ku un trahador ku ta ampará bou di reglamentonan di Arbo indudablemente ta mas produktivo. Produktividat di bo pais i den e kuadro di esei awe nos tin e grato honor, mi mester bisa nos ta hopi honrá namens Gabinete Mike Eman di por firma un Memorandum of Understanding ku e Kenniscentrum Arbo akinan na Aruba. Ku ta muestra un biaha mas di e potensial ku nos pais tin. Nos pais tin personanan kulto ku ta dominá mas ku kuatro idioma, ku tin un nivel di edukashon halto, ku tin un sistema hurídiko tambe ku ta protehá e tipo di invershonnan aki i e eksportashon di konosementu. Aruba komo un sentro di konosementu ta e idea tras esaki i awor aki na e momentonan aki pa nos haya un instituto ku mas di shen aña di eksperiencia establesé su mes na Aruba i brinda e servisio aki na komersio pero na paisnan den region tambe ta un muestra ku Aruba su potensial ta hopi grandi.